Rumah sakit darurat COVID-19 ini mempunyai kapasitas untuk IGD sebanyak 50 bed. Kemudian untuk ICU tekanan negatif 20 bed. Untuk HCU tekanan negatif ada 80 bed. Kemudian perawatan ataupun karantina ataupun isolasi untuk PDP maupun ODP yang mempunyai risiko, yang berisiko di tower 7 ini bisa mempunyai kapasitas 1.700 tempat tidur.